warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video tutorial kali ini saya akan membahas bagaimana cara mengecat bahan kayu seperti ini. Nah, ini dengan cat Suzuka. Cat Suzuka, cat buat mobil. Nah, secara aturan cat ini harus dicampur dengan minyak Cobra. Nah, ini kenapa harus ini? Karena bahan dasar thinner ini lebih kuat, dan cat ini khusus biasanya buat mengecat bodi mobil. Tapi kalau misalkan buat kayu bisa nggak ya? Bisa aja, kualitasnya juga bagus. Nah, saya akan mengecat beberapa bagian kayu ini dan banyak. Nah, oke. Gimana cara komposisinya? Yang jelas harus banyak catnya daripada minyaknya. Minyak itu hanya sebagai pelengkap saja untuk mengecat biar kelihatannya rapi dan lain-lain. Oke, kita simak saja bagaimana prosesnya dalam video tutorial kali ini. Semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak banget, ini abis motong-motong. Nah, lanjut Kasih. ini nanti ya nanti iya. Straight
Iya.